استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم أتوب إليه بنية القبول وتمام كل سوء مأمول حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا الرسول صلى الله عليه وسلم وجميع أهل الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم إلى يوم الدين ثم إلى أرواح مشايخنا ومعلمنا أجمعين خصوصا إلى رسول الشيخ الحسن البصري أستاذ جنيد البغدادي سلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني وشيخ إبراهيم الخلوادي والسيد محمد بن عبد الكريم سمن المدني وشيخ محمد أرشد بن عبد البنجري وشيخ حجيم كشف الأنوار ومسمع البنجري وسلون عبد المجيد البنجري بالحضرة شيخنا محمد زيني بن عبد الغني بأن الله تعالى غشاهم بالرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى ذرياتنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونمحاتهم في الدين والدنيا والآخرة ويجعلنا من حسبهم يرزقنا محبتهم ويتوفانا على ملتهم ويشرنا في زمرتهم من غير سابقة عذاب ولا حساب وعلى كل ما نوى به سلفنا الصالح إلى حضرة النبي الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه أما بعد فأقول رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به باب الغيبة ini bab pada menyatakan ghibah. قال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم. Allah subhanahu wa ta'ala berfirman, ujar Allah menghitap kita beratannya, ya ayyuhalladzina amanu, hai orang-orang nang beriman, lelakian kah, babinian kah, ijtanibu katsiran minadh-dhann. Yang pertama ujar Allah, jauhilah olehmu katsiran minadh-dhanni, banyak berprasangka, banyak menyangka-nyangka. Nah, di mana menyangka itu dalam hati, inna ba'dadh-dhanni itsmun, sesungguhnya ujar Allah sebagian prasangka itu isinya dosa. Ada ngarannya prasangka baik, ada nang sebagiannya prasangka buruk. Nang prasangka baik itu ngarannya husnudzan, nang kada bagus itu ngarannya suudzan, istilah agamanya. Allah Ta'ala menyuruh jauhi banyak menyangka-nyangka nang kita kada jelas terhadap sesuatu.
Bilanya sangkaan kita itu jatuh kepada sesuatu yang kada bujur dan isinya itu sangkaannya kada bagus, maka jadi dosa. Atau tadi suudzon, jika kebanyakannya karena hantu itu ada di awak kita, lalu kebanyakannya sangka kita itu banyak kada bagus. Ini kebanyakannya kita menyangka lawan orang itu banyak kada bagus. Kenapa? Karena hantu dalam awak kita ada, dan karena hati kita rigat. Nah, jadi amun hendak tahu hati kita rigat kadanya, di antaranya ukurannya kita menyangka lawan orang tuh kayak apa. Bahayanya maka orang itu bisa su'ul khatimah. Mati kata bagus juga. Na'udzubillah min dzalik, summa na'udzubillah. Coba tuh di dalam manaqib Abah Guru tuh ada di situ. Sakurang-kurangnya orang ketujuh nyangka nang kada bagus dan orang lain itu akibatnya bahayanya mati su'ul khatimah. Umpati mapajar supaya balik melihat orang bawa ayam di tengah malaman tadi, oh itu ayamnya juga. Sekalinya ada yang kehilangan nisuknya. Ada yang kehilangan misalnya, nah itu kada menyangka lagi tuh. Itu ngarannya jelas lah ya. Nah selagi kada jelas jangan bersangka-sangka, ditinggalkan pada sangka yang kada bagus. Tapi jar ulang nih lah, kita harus curiga juga. Nah, perlu juga curiga lawan suudzon itu tipis benar. Jadi berhati-hatilah terhadap sangka yang kada bagus nih, karena akibatnya su'ul khatimah. Amun ternyata sangka kita nang bagus nih, kita menyangka tadi, oh itu jadinya ada maling ayam, itu ayamnya serongan itu. Ternyata salah sangka kita itu, berpahala juga kita. Walaupun ampun ayam daur isoknya ayam kuatnya, cuma kita nang nyangka baik tadi berpahala. Tapi amun sangka nang kada baik tadi, ternyata sangka kita itu bujur juga, maling ayam. Misalnya iya berdosa juga kita karena menyangka kada baik. Nah jangan banyak berprasangka. Satu Allah Ta'ala menangati nih, karena bisa jadi dosa. Inna ba'dadh-dhanni itsmun wa la tajassasu. Yang kedua, larangan. Yang tadi itu larangannya pakai kata ijtanibu, perintah menjauhi. Ada nang ini kalimatnya fi'il nahi sekali, wala tajassasu, dan jangan kalian tajassus. Apa arti tajassus? Al-bahthu an uyubin nas. Tajassus itu basing haja, mencari-cari keaiban orang. Sengaja mencari keaiban orang. Ngarannya orang wene kepo. Kepo lawan apa? Sengaja mencari keaiban orang, kepo lawan keaiban orang, dia mencari kejelekan orang. Nah, basing haja, istilah. Banyak nih manusia yang kepo. Apalagi bebinian lah. Biasanya
Katujuh badar hendak maurusi urang nang kada penting lawan sorong itu tajassus, mencari nang kada bagus lawan orang. Gara-garanya timbul tajassus ini mencari kaiban orang tadi asal muasalnya gara-gara sangka tadi, nya gara-gara menyangka lalu timbul jiwa detektifnya hendak mencari yang dicari kejelekan orang, itu ngarannya tajassus, kaiban orang. Dosa juga. Jadi asal menyangka timbullah kepo tadi. Nang dikepoi kaiban orang itu tajassus. Takun sana, takun sini. Bujur kasih anu itu lakinya hanyar kulihi menggangsar, apang pina kakuningan sampai ke siku misalnya, lalu jangan cari kadada aja orang batu kada salah lagi nih tuh jangan bingung tuyul itu aja. Nah timbul macam-macam gara-gara zon, timbul tajassus, akhirnya naik sedikit. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, jangan menggibah sebagian kamu akan sebagian yang lain. Menggibah itu karena ada di sini ujar Nabi, gibah itu memender keburukan orang, memender sesuatu nang orang kata katuju, nang orang dipender di kata katuju, kita memendernya, maka itu ngarannya gibah. Asalnya menyangka, naik jadi kepo, jadinya lalu memender. Banyak si Anon itu kekuningan sampai ke siku, harus sekalinya jadi lakinya aja menipu. Nah, ulang. Nah itu gibah. Jadi gibah ini dosa muntung. Dan gawiannya nyaman benar. Dosa muntung ini. Si gibah ini jaka rame. Rame. Gosip nih. Duduk, elak. Baka kutuan. Jadi ujar Allah, ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Apakah senang salah seorang kamu, orang nang beriman, memakan daging dan sanaknya nang mati? Orang menggibah itu sama lawan makan bangkai manusia nang mati. Kenapa yuk? Jadi Allah Ta'ala menyambat nang kayak ini. Karena orang menggibah itu nang digibahnya kada tahu. Sama lan orang mati itu diapai kayaknya kada tahu-tahu. Hendak dipanggal-panggal ke awaknya ya kan? Hendak ditimbay di kemana kah? Kada tahu nya. Kada merasainya. Si mati nih. Sama lawan gibah tadi. Dipander orang nang dipandernya kada tahu, kada merasa-rasa dipander orang. Nah, lalu Allah Ta'ala memadahkan seperti makan bangkai. Wattaqullaha innallaha tawwabur rahim. Dan takutlah kamu kepada Allah, artinya hindarilah gibah. Karena itu dilarang Allah. Jadi nang tiga tadi banyak prasangka, kemudian mencari keaiban orang, gibah. Nah jauhi. Innallaha tawwabur rahim. Sungguhnya Allah Ta'ala itu tawwabun, maha penerima taubat, rahimun, maha kasih sayang. Itu pengantar ayat Al-Qur'annya. Coba kita lihat hadisnya. Akhrajal Baihaqi wa Tabrani wa Abu Syekhi wa Ibnu Abi Dunya an Jabirin wa Abi Sa'idin qala
قال رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم إياكم والغيبة فإن الغيبة أشد من الزنا قيل له كيف قال إن الرجل قد يزني ويتوب الله عليه وإن صاحب الغيبة لا يغفر له حتى يغفر له صاحبه. Mengeluarkan hadis oleh Imam Baihaqi, Imam Tabrani, Imam Abu Syekh dan Imam Ibnu Abi Dunya. Riwayatnya dari Sayyidina Jabir dan Sayyidina Abi Sa'id. Dua orang sahabat Nabi ini berkata, Rasulullah pernah bersabda, ujar Nabi, iyyakum wal ghibata, ay ihdarul ghibata, hindarilah memender aib orang. Gibah nih, memender aib orang, orang kata tujuh di mender aibnya. Karena sesungguhnya gibah itu asyaddu minaz zina, lebih hebat, lebih berat dosanya daripada zina. Mau itu seorang bek bezina aja, nah ini bungul pulang gitu. Amun lebih hebat dari zina daripada gibahnya bek bezina, nah bungul pulang itu. Artinya jangan dosa itu walaupun halus benar, jangan wani digawi-gawi. Jangan wani digawi-gawi. Jangan menganggap remeh dosa. Ya ada orang rajin kata Bapak Jojan. Hah? Jangan dianggap remeh ujar di dalam kitab innallaha, kitab yang lain, innallaha khaba arba'an bi arba'in. Khaba ridahu fi ta'atih fala tastahqir syai'an minha. Sungguhnya Allah Ta'ala itu menyembunyikan nang empat di dalam nang empat. Allah Ta'ala menyembunyikan keredoannya di dalam ketaatan. Fala tastahqir syai'an minha. Jangan ikam anggap remeh ketaatan itu walaupun dikit benar. Ittaqullaha wala bisyikki tamrah. Bersedekahlah walaupun sebelah kurma, jangan dianggap remeh kalau bahja. Ini bersedekah memberi orang kebanjiran 5.000 rupiah aja. Jangan dihawe-hawe. Siapa tahu 5.000 gara-gara 5.000 ini masuk surga. Cuma banyak ipang, banyak bisi duit. Jangan bisi duit miliaran nyumbang orang kebanjiran 5.000. Muyuh bener. Ini Allah Ta'ala membukakan jalan nih, jalan surga. Elok banyak nang sanak kita nang mengungsi kebanjiran ujar habar nih RT nih elok. Jauh kecamatan Cempaka 1000-an aja elok. Ujar habar pengungsinya. 800-an. Nah 800-an. Buntung tuh nang dinaiki pengungsi. Napa aja buntung? Bawa jar Allah Ta'ala, jar dalam hadis. Inna dhaifa idza dakhala 'ala al-qaumi dakhala bi rizqihi. Sesungguhnya tamu itu bila masuk ke rumah seseorang, masuk ke rumah satu kaum, dakhala bi rizqihi, maka si tamu tadi masuk membawakan rizki bagi si tuan rumah. Yuk. Jadi jangan sakit hati. Ada orang umpat mengungsi, jangan merangut. Apalagi pemamai. Itu Allah Ta'ala mengirimi rizki. Wah apa aja? Enak abang aja. Allah Ta'ala mengirimi rizki lot itu. Wa idza kharaja bidunubihim. Bila si tamu tadi bulik, maka inya membawa akan dosa, artinya memberasihakan dosa orang nang di rumah situ nah. Untungnya lah Allah Ta'ala mengirim ini. Jadi jangan merangut lacil lah.
Artinya biar ikhlas-ikhlas dan senang-senang. Allah Ta'ala pertama hendak menambahi rezeki bian, memberasi dosa bian. Dan siapa tahu gara-gara itu jadi kunci surga, tiket ke surga. Kita kada tahu pang amal nang mana nang membawa kita ke surga. Sembahyang kita belum tentu juga lagi. Puasa kita belum tentu juga. Kada tahu kita. Makanya ujar tadi, la tastahqir syai'an minna, jangan dianggap remeh kebaikan itu walaupun sedikit. Nah, tambah lagi lah orang nang nampung orang nih bari makan misalnya. Ujar dalam hadis juga apa aja itu? Man at'ama akhahul muslim syahwatahu, man at'ama akhahul muslima syahwatahu, apa aja? Siapa nang memberi makan dang sanaknya nang Islam, syahwatahu, sampai kanyang, sampai kanyang. Ujar maksudnya nana, siapa nang memberi makan dang sanaknya nang Islam sampai kanyang, maka haramahullahu nar, Allah haramkan orang itu dari api neraka. Pulang nih lah han. Nah jadi senang-senang ada Allah Ta'ala mengirim ini. Cuma ingat lah, acil lah. Nyada juga acil lain aja. Ini banjir kita gara-gara keladi jar. Wah, keladi nang apa pulang banjir gara-gara keladi. Ujar keladi aku disalah-salahkan apa dibawa-bawa kok. Banjir gara-gara keladi aja. Jangan. Kalau pindah bersirikan menyalahkan keladi. Lain-lain aja. Ada juga pulang nih banjir ini karena curah hujan karena benar. Hujan-hujan malah menyalahkan aku pulang. Aku ini disuruh juga hujan, disuruh Mikail. Jar Mikail, aku disuruh Allah Ta'ala. Kan? Nyalahkan Allah Ta'ala lah kita. Jangan disalahkan keladi aja lah. Ujar Allah Ta'ala, aku kirim macam-macam dan ampihan nih lah banjirnya anunya. Aku kirim macam-macam mengatakan apa? Mengatakan bahwa ada terjadi kezaliman di wadah hikam lah. Nah itu kezaliman apa? Ulama dizalim, apalagi cucu Nabi pulang, ya kan? Apalagi misalnya wali pulang makin sama lawan mengirim surat lawan Allah, ya Allah kita perang. Man ada li waliyan faqad adzantuhu bil harb. Allah Ta'ala, siapa yang memusuhi waliku, aku umumkan kita perang. Hah? Di mana-mana, di situ, di sini, di atas, di bawah. Pesawat gugur, ya, gunung 3 pokok. Amun 2 tuh gunung umanya, ini gunung 3 pokok. Sinabong, apa Merapi, apa sebutingnya tuh, di anu tuh, Semeru, Melatup. Kenapa?
terjadi kezaliman. Karena dosa zalim itu, pian hati-hati. Bila dosa zalim itu belum lagi mati dibalas Allah Ta'ala, situ sini Allah Ta'ala membalas. Bila, jadi kita jangan wani menzalim orang. Kontan, hati-hati. Jangan wani berbuat zalim lawan orang kontan. Jangan. Mudahan kampung kita dan sekitarnya aman. Dijauhkan Allah Ta'ala dari bala-bala nang cagar turunan. Banyak lagi balung ini tunggal dikitan. Jadi jangan salahkan hujan. Aku aja hujan disuruh Mikael, hujan Mikael aku disuruh Allah Ta'ala juga. Ya Allah Ta'ala nyawa jolim. Ulama dia inna luhumal ulama summun summun masmumun. Daging ulama itu, sungguhnya daging ulama itu racun. Makan racun apa kita? Modar, mati kita ya. Nah jadi itu Pang, di antara sababnya dah. Jadi kita banyak istighfar aja sudah. Kita maka Allah yu'adzibu man nabi, maka Allah mu'adzibu man yastaghfirun. Allah Ta'ala ini belum mengirim siksa kada. Ini mengingat aja. Amun kita masih banyak nang beristighfar, siksa itu kada turun. Cuma ini mengingati benaran. Jangan Allah Ta'ala terjadi kezaliman di rumah hikam, lah kasih dibuangi. Nah jadi tadi ketaatan sekecil apapun jangan dihawe-hawe. Kayak itu juga dosa tadi. Nah kembali itu dosa tadi. Wa inna Allah khaba'a sukhtahu fi maksiyati fala tastahqir syai'an minha. Sungguhnya Allah Ta'ala itu menyembunyikan murkanya di dalam kemaksiatan. Jangan wani begawi dosa walaupun halus dosa itu jangan dianggap remeh. Siapa tahu gara-gara dosa nang halus itu Allah Ta'ala sarik murka sini. Yang ketiga, wa inna Allaha khaba'a asrarahu fi khalqih fala tastahqir ahadan minhum. Sungguhnya Allah Ta'ala itu menyembunyikan rahasianya. Apa maksud rahasianya? Yaitu walinya di dalam makhluk-makhluknya. Fala tastahqir ahadan minhum. Jangan wani menghina-hina makhluk Allah Ta'ala. Siapapun itu jangan wani kita menghina. Siapa tahunya wali Allah Ta'ala. Kalau kita menghina wali, menyakiti wali, sama lawan membawai Allah Ta'ala kelahi. Tuhan kelahi kita sama itu. Jadi jangan wani-wani. Ya nah husnuzan aja tadi lawan orang. Siapa tahunya wali. Nah itu ya Allah, siapa tahunya wali. Jangan anggap remeh maksiat. Wa inna Allaha khaba'al ijabah fi du'a. Wa inna Allaha khaba'al ijabah fi du'a. Dan yang keempat Allah Ta'ala menyembunyikan ijabah di dalam doa. Fala tatrukid doa. Maka jangan ikam tinggalkan berdoa. Jangan malas berdoa. Karena di dalam doa ada ijabah, ada perkenan dari Allah Subhanahu wa taala. Amun berdoa kada mau, di mapa orang anak memperkenankan. Ini berdoa aja kada. Epal anak mbak menjulungi lah. Tapi amun meminta, julungi orang ya. Nah, jangan malas berdoa. Nah, jadi syahidnya itu tadi, jangan anggap remeh dosa. Fa innal ghibata ashaddu minaz zina.
Gibah itu lebih hebat dari zina. Pintangan mananya? Qila lahu kaifa, ujar sahabat batakun di mapa tak memahamnya gibah lebih hebat dari zina. Ujar Nabi, qala innar rajula qad yazni wa yatubullahu alaih. Sungguhnya seorang laki-laki terkadang inya itu berzina. Wa yatubullahu alaih, lalu inya taubat. Berzina, taubat, diterima Allah taubatnya. Ya Allah, karena zina itu dosa antara makhluk lawan Allah. Inya bertaubat bujur-bujur lawan Allah, Allah terima, beres, selesai. Zina tadi rancak banget berzina aja. Mulai anom kan sampai ke Tuhan ya, coba pembatuan tuh haram. Tahu juga. Inya bertaubat mudah aja Allah Ta'ala, asal bujur-bujur aja bertaubatnya, dihapus Allah Ta'ala, gampang. Allah Ta'ala menghapus dosa lawan sidin. Tapi wa inna sahibal ghibah la yughfaru lahu hatta yaghfira lahu sahibuhu. Dan sesungguhnya orang yang menggibah orang, yang memender aib orang ini, inya kada diampuni Allah. Kada diampuni Allah kecuali nang digibahnya memaapakannya. Nah itu beratnya urusan lawan makhluk nih. Kecuali makhluk nang dizalim, ini dizalim, nang dizalimnya harga diri orang, kehormatan orang, menyambat keaibannya, disambatnya. Keaibannya tadi inya kada memaafkan. Nah iya, celaka 12 kada 12 lagi 100 celakanya. Inya kada memaafkan, tak bawa sampai mati itu ngalih urusannya. Allah Ta'ala kada maampuni juga amun nang si diri orang nang digibah ini kada memaafkan. Han barat dah. Amun nang digibah misalnya saikong tanyaman, 2 ikong, 3 ikong. Amun nang digawah simbanyakan, karena saban hari gawian ke 7 menggosip aja nih. Mender orang sehari 10 misalnya, sebulan berapa ikong digibah? Dia mah minta ampunnya sin banyak. Jadi jangan mereka ada usah, dan ditahan-tahaninya muntung acil lah. Acil kan apa nih? Nya kebiasaan ya. Babinian nang kata cuma gosip ini kebiasaan. Laki-laki bang iya juga. Jadi ditahan-tahaninya. Barat urusannya nih minta ampun. Cuma ujar ulama pulang lah. Di dalam kitab kata salah Kifayatul Awam. Saya ada menceritakan. Ada di antara ulama berpendapat, mudahan artinya ini nang pendapat ini nang sahih nih, mudahan gibah itu taubatnya wajib minta maaf lawan nang digibah. Itu di antara taubatnya wajib minta maaf lawan nang digibah. Bapadah datangi anu ulun dah sulah, ulun suanang lah, ulun cillah hari semalam menggibah pian manci kumbangnya sih. Ya masih tarik cabut tangan sedikit parang ya kita. Wajib minta maaf lawan nang digibah. Amun ini ujar di dalam kitab tadi ada pendapat ulama, amun gibah itu sampai ke telinganya. Amun inya mendengar sampai ke telinganya si anu gibah nyawa. Nah, ini nang menggibah wajib minta maaf. Wajib tuh minta maaf. Bila gibah itu kada sampai ke telinganya,
Amun gibahnya itu ada sampai ke telinganya, kada tahunya dipendek orang, kada tahunya disambati orang, kada tahunya dikuya orang, maka kada wajib minta maaf lawan si ampun diri. Tapi cukup taubat lawan Allah ampih. Itu jadi artinya ini amun kada sampai ke telinganya orang nang digibah. Cukup taubatnya minta ampun lawan Allah ampih gawe gibah. Kalau sampai ke telinga nang digibah wajib minta maaf. Nah, itu nang ana tuh jadi ulama. Mae aja lah. Jadi disuruh ulama juga nih usaha cuma belum tentu juga Allah Ta'ala mengampuni, cuma usaha. Amunnya menggibah orang cile, cuma jangan dijadikan profesi gibah orang. Amun tabarung menggibah orang, lakasi minta ampun, Allahumma gfirli walahu. Amun nang digibah lakian, Allahumma gfirli walahu. Ya Allah, ampuni ulun dan ampuni orang nang ulun gibah. Amun babinian nang digibah, Allahumma gfirli walaha. Ya Allah, ampuni ulun dan nang orang ulun gibah, nang babinian ulun gibah nito. Minta ampun. Itu kiparat gibah. Dan nang kedua, lakasi bacakan qul huwallah, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kenapa jar? Hadiahkan pahalanya lawan orang nang digibah. Itu usaha, mudahan Allah mampuni. Mudahan. Kata tahu bang kan ada akhirat kayak apa, cuma ini usaha. Tapi bukan berarti bila menggawin itu otomatis menghapus dosa gibah, kata tentu juga. Jadi jangan wani menggibah, iyanya jangan wani menggibah. Cuma ini usaha, amun menggibah orang, lakasi Allahumma gfirli walahu. Amun nang digibahnya itu lalakian, amun nang digibahnya itu babinian, Allahumma gfirli walaha. Amun banyak orangnya, Allahumma gfirli walahum. Baca qul huwallah sekali, qul a'udzu birabbil falaq sekali, qul a'udzu birabbin nas sekali. Hadiahkan pahalanya lawan orang nang digibah. Ya Allah, dah mati nih. Ulun hadiahkan pahala bacaan ulun tadi lawan si anu nang ulun gibah. Ampuni ulun. Nah, mudah-mudahan diampuni ya lah. Itu usaha tah. Itu usaha beneran aja lah. Dan lagi ingat, ini ada di dalam kitab juga, siapa nang bila hendak duduk membaca bismillahirrahmanirrahim. Jadi katakan bila hendak duduk baca bismillahirrahmanirrahim, maka insyaallah jadi peliharakan Allah muntung kita daripada gibah. Nak duduk nih baca bismillahirrahmanirrahim, insyaallah muntung kita dipeliharakan Allah daripada gibah. Cuma telinga pulang. Amun mendengar orang digibah lakas aja buka. Barangnya balasan anak behera kah? Anak behera nah. Amun maasiki, nah iya umpat jawab. Maasiki. Nah itu dah. Jadi kada diampuni Allah dosa gibah itu kecuali orang nang digibah memaapakannya. Itu baratnya daripada zina. Amun zina tadi bila Allah mampuni sudah beres. Ada ini Allah Ta'ala kada bakalan mampuni kecuali jangan ampun diri nang digibah. Kamu aku maapakan. Anjar beres urusannya. Nah jadi jangan iyanya tuh jangan wani-wani itu sudah kada usah menggibah gin. Masuklah jangan menonton acara infotainment kebinian ya rajinnya. Katujuh lah mendengar apa orang kata bagus di TV itu. Iya aja tuh acara gibah tuh jangan tapi ditonton. Ini ampian nonton TV sudah. Nonton si Upin Ipin aja pulang. Artinya sudah diri Tuhan juga sudah nggak apa-apa lagi mau TV aja jadi celengi ganti-ganti pulang anunya sinetronnya judulnya sinetron Aku Mau Taubat lang.
Nah, mudah-mudahan ada manfaatnya. Mudah-mudahan Allah SWT Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, mengampuni seluruh dosa-dosa dan kesalahan kita zahir dan batin seumur hidup, terutama dosa ibu bapak kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, sahabat dan kerabat kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala melimpahkan rahmat yang luas kepada kita semua, rezeki yang luas dan halal, segala hajat kabul, mati beriman sempurna, selamat dunia akhirat dan masuk surga berkumpul dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bighairi hisab. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanir rahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. لا إله إلا الله الموجود في كل زمان لا إله إلا الله المعبود في كل مكان لا إله إلا الله المذكور بكل لسان لا إله إلا الله المعروف بالإحسان لا إله إلا الله كل يوم هو في شان لا إله إلا الله الأمان من زوال الإيمان ومن فتنة الشيطان يا قديم الإحسان علينا من إحسانك القديم يا حنان يا منان يا رحيم يا رحمن يا غفور يا غفار اغفر لنا وارحمنا أنت خير الراحمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لله رب العالمين. تقبل الله منكم.